Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira, apela funsionáriu iha instituisaun hotu tenke respeita feto iha Timor-Leste. Ministru José hato'o asuntu ne'e iha serimónia entrega mákina no ekipamentu sira ba departamentu parteira sira iha universidade tolu, sesta-feira ne'e iha kampus UNTL, Caicoli, Dili. Governante ne'e afirma, apoiu ne'ebé UNFPA fó ne'e importante tebes atu ajuda hodi fó atendimentu ba inan no oan sira, tanba iha Timor-Leste inan barak mak lakon vida bainhira partus. Ita-nia ensinu superiór sira iha Timor-Leste liuliu UNTL, Cristal, ICS, ne'e importante. Tanba apoiu ne'ebé UNFPA fó mai ne'e importante para ita bele utiliza atu ajuda ita-nia inan ho oan sira. Liuliu servisu parteira nian. Iha Timor-Leste, ema lakon, ema la duun respeita feto sira. Ida-ne'e mak ita-nia problema entaun. Tanba ne'e iha fatin ne'e husu atu tau atensaun, respeita nafatin feto sira. Iha importante. Labele tau fali feto sira iha segundu mão, second hand lae. Tenke tau iha primeira. Pelumenus iha ha'u-nia ministériu, ha'u tau feto lubuk ida kaer karuk. Tanba dala ruma ita haluha tiha ida-ne'e, i tanba sira luta ba feto ho labarik sira, mas iha Timor-Leste dala ruma ita haluha tiha feto sira. Ida-ne'e mós problema ida, tanba ne'e ha'u-nia ministru apela atu tau atensaun ba ida-ne'e, instituisaun Estadu hotu-hotu, tenke importante ita apoiu feto sira ba ida-ne'e. Tanba sira apoiu ne'e para parteira sira bele halo servisu di'ak liután. Atu ajuda ita-nia inan sira ne'ebé atu rai. Ha'u fiar, UNFPA la'ós ajuda Timor-Leste, ha'u haree sira iha Sudan, ha'u lee sira-nia servisu iha Sudan, mós sira ajuda feto ho labarik sira, iha Gaza, agora daudaun funu ne'e mós sira ajuda, sira kontinua ajuda nafatin, sira ajuda nasaun barak. Ohin sira ajuda UNTL, Cristal ho ICS. Ne'e ita agradese ba sira. I hanesan reprezenta nonu governu konstitusionál, hanesan ministru, apoiu servisu tomak ne'ebé sira halo ba ensinu superiór sira, liuliu iha área parteira nian, para pelumenus ita uza sasán sira-ne'e ho di'ak, ho responsabilidade para ita bele hadi'a ita-nia kualidade. Mortalidade, ema mate barak ne'e tanba saida, tau buat sira bele ajuda para hamenus uitoan mortalidade iha Timor-Leste. Liuliu mós bele fó koñesimentu di'ak ba ita-nia estudante sira iha UNTL, iha Cristal, mós ICS, ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ha'u-nia diskursu ne'e hakerek tiha barak loos, mas ha'u mai haree ohin vise-reitór ko'alia tiha buat. Tanba ne'e nia husu ba ema hotu tenke respeita feto sira, no iha nasaun seluk ema tau prioridade liu ba feto no labarik. Portantu, hanesan membru governu nia apela ba instituisaun Estadu hotu-hotu tenke apoiu feto sira, liuliu feto sira ne'ebé servisu hanesan parteira, bele servisu ho di'ak liután. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.